Tervitus kõigile, 21. oktoober ja ülevaade uues 30 tegemistest. Nagu eelpool on mainitud, siis tegemist eeldatavasti 4. lainega ehk siis 4. laine korrektsiooniga, mis leiab aset siis 3. laine tipu ja siis selle tagasitõmbe vahel, et praegu on veel lahtine, mismoodi see lõpuks välja mängib, aga eeldame siis mingil määral alaliikumist. Võib ka selle taseme siit ära võtta allapoole, ei ole välistatud. Et kui ma nüüd 3. laine peale Fibonacci tasemet tõmban, siis see 38% tuleks siia selle taseme peale, et on täiesti võimalik, et me näeme seda liikumist siia, mis ei pruugi muidugi olla, et see 4. laine võib jääda isegi madalamaks kui 38%. Ja see, mis siit alla tuleb, siis on nii-öelda ebaõnnestunud C-laine. Või on võimalus ka selle, et me näeme siis siit mingisugust kokku sulguvat kolmnurka, mille vahel siis hind järjest väiksemasse vahemikus surutakse ja kus ta siis ühel hetkel välja paiskab. Kui 3. laine on üle laienenud, see annab seda, et ta on nii-öelda lahti hargnenud omakorda 5 laineks, mida me siin ka näeme. Et see 3. on pikk laine ja ta on 1, 2, 3, 4, 5, ta on omakorda 5 laineks lahti hargnenud. Tema laiend on siis nagu näha on 260% on tema laienemine esimese laine suhtes, siis see juba on märguanne, et tegemist on nii-öelda üleveninud lainega. Kui 3. laine on rohkem kui 160%, siis 5. laine on kas sama pikk kui esimene laine, ehk siis sama pikk kui esimene laine, või 160% esimesest lainest. Me saame siit 160% esimesest lainest. Et ma panen need siia peale. Et sellised prognoosid võiks olla kuskil jämedalt öeldes. Kui me lõpetame siis selle 4. laine korrektsiooni, see võib saada läbi varem, kui paljud arvata oskavad, et ta ei pruugi üldsegi siia alla minna, et see on kõik lahtine. Et kui me loeme siit kas 5 lainet kokku, mida võib pidada C-laineks, mis lõpeb siis võib-olla nende tasemete juures, või siis see kolmnurk, et seda aeg näitab. Kauplemistrateegiat ma siin kellelegi ei nõusta ja lihtsalt räägin üldise analüüsi, kuidas seda pilti vaadata. Kui siis esimene tsükkel siit 5 lainega kokku läbi saab, siis selle vastu on oodata siis AB korrektsiooni, ABC korrektsiooni, mis siis võiks kesta kuni järgmise aasta sügiseni, ma pakuks. Et üldiselt need korrektsioonid võiks ikkagi olla kas sama pikad kui see trendi impulss või siis isegi pikemad. Teine analüüs on siis Bitcoin. Bitcoin siis näitab päris tugevat nii-öelda tõusu liikumist. Sellegi poolest eeldan siin samasugust variatsiooni, et meil on tegemist ikkagi 4. laine korrektsiooniga siin selle näol. Bitcoinil on tegelikult oli siin ka nii-öelda nahkhiire formatsioon. Nahkhiire ehk pätt formatsiooni reeglid on järgmised. Esimene tagasitõmme on 50% peale.
kui me saame esimese tagasitõmbe 50% peale, siis annab meile valmisoleku, et tegemist on nii-öelda nahkhiirega. Nagu näha, siin on 50% esimene tagasitõmme. Teine tagasitõmme selle tagasitõmbe suhtes peaks siis olema vähemalt 61% või rohkem. 61% on siin nagu näha ilusti ja isegi mööda on läinud. Et ta võib tegelikult selle alumise piirini välja minna, et nii kaua on see vorm veel õige. Ja siis selle kujundi viimane valmimispunkt on siis 88,6% sellest esimesest impulsist. Ja see on siis siinsamas. Et siin on tegelikult näha, et see on, hind on võimalikult maksimaalselt ülesse läinud. Et B-lainete puhul ilmselt tasubki olla selles mõttes tähelepanelik, et need hinnad ostetakse maksimaalselt ülesse. Ei ole ka välistatud, et see hind ei võiks liikuda siit sellest punktist ülesse poole. Kuigi see 50% annab sellegi poolest põhjust kasutada seda viimast hinda siin nii-öelda resistance'iks ehk vastupanuks. Et ja kaubelda seda kui siis, kes kaubelda seda kui nii-öelda nahkhiire formatsiooni. Et praegu on see just täitunud, et siit nüüd ootaks siis kas samamoodi mingisugust teravamat viielainelist allaliikumist. Et märgistan selle nahkhiire kujundise ilusti sisse. Et selline ta on nagu nahkhiir välja. Ja kes siis sellele nii-öelda võtavad sihte, kui alla see hind võiks nüüd siit minna, siis selle puhul on ka võimalik kasutada siis Fibonacci riista, et siit alumisest punktist kuni siis selle ülesse valmimispunktini saame siis need erinevad tasemed. Selline siis Bitcoini prognoos, samamoodi ootan edasi ühte ülesse lainet veel, sinna 15-16 tuhande kanti, mille saab siis jällegi prognoosida esimese laine pikendamisest. Ma panen siia praegu selle 60%, et see annaks meile 14 700 antud juhul, et ta võib ka kõrgemale minna, et ei ole välistatud, aga see on selline optimaalne target ehk siht. Seniks soovin kõike paremat ja ilusat päeva jätku.